When trees fall in forests. Umntwana u-Angela udlule emhlabeni emva kokugula isikhathi esifishane nokumenze wangeniswa esibhedlela eKapa emasontweni ambalwa edlule. Sidlulisa ukuzwelana okukhulu nomndeni wakwaButhelezi nezihlobo nawo wonke umndeni weqembu le-IFP. Umntwana uSibuyiselwe bekuyilunga leqembu le-IFP, eyilunga le-National Council, ephinde futhi amele iqembu le-IFP njengelunga likahulumeni kuzwelonke. Umndeni ngomlomo wenkosi yakwaButhelezi esesihlalweni njengamanje umntwana uZuzifa uthi nakuba ebengaphilile kahle kepha ubungalindele lezi ndaba ezibuhlungu kangaka. Umndeni uthi ushaqeke kakhulu ngokudlula emhlabeni kamntwana u-Angela emva konyaka nje kukhothame umntwana wakwaPhindangene. Uzokhumbuleka-ke umntwana u-Angela ngenkulumo ayethule enkonzweni yomngcwabo kaShenge Olundi lapho aphendula khona kanje khathi kuthiwa-ke akaqede ukukhuluma ngoba umengameli uCyril Ramaphosa wayenohambo. He taught us to be humble. He taught us Undunankulu wesifundazwe iKwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi sisemanzini kakhulu isifundazwe. Bazwelana kakhulu-ke futhi nesizwe sakaButhelezi. Sikhala kakhulu kabi, ikakhulukazi umndeni waPhindangene, umndeni obalulekile ezweni samaZulu, njengoba sazi ukuthi umntwana naye akusikhathi esingakanani ekhothamile. Mase kulandela-ke umagcina wakhe, sishaqeke kakhulu kabi ngalokho, kodwa-ke siyabafisa ukuthi baduduzeke umndeni wakaPhindangene nesizwe sonke kanye nje nawo wonke abantu baseNingizimu Afrika, phela ube yilunga lephalamende. In his casket. Umntwana u-Angela ushiye emhlabeni ingane yakhe umntwana uNkeruka, umfowabo umntwana uZuzifa oyinkosi yakwaPhindangene esesihlalweni, nodadewabo omdala umntwana uPhumzile Nokuphiwa Buthelezi oyilungu lesishayamthetho sesifundazwe le-IFP. Abengakaqinisekiswa amalungiselelo omngcwabo.